kia bagaka begekoro kia Mwanyagitinge Heritage Council urosagia rwa bomwagamo kurwa sense mu bunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo basegetira bagusi babeamo ane mono chinga kejiga omugusi are nembwa yogocha kurwandira uburai obonene bwense bagukwana sensemo yogosasima hase ensemo ya Bombo Central nigo bono bose nigo ba mwakeire bose baimokirie ebintu biria bikogera omugusi atabwati obomo abwase bono batebire bona ekero omugusi aramo naria kwenyorera gosaba chinguru cyo gosaba egetari ande onsi uri kitu Vincent Monda nasanga na barabo robot ro ya senchiro bwikira ime yabomwagamo asegesasimero kia Bombo Central abagaka begekoro babomwagamo Heritage Council nigo bakuraria oborai obuya na endemba bwateganga yo kwegendereria abwasobo mobole kerenga kiabo bakoborania ninki gekogera obomo bw'omugusi bakororekana ko batambe na intwe kai twagwerete koro kwa James Mengo Nyancha obomo bw'omugusi abantu bali baito bagwenete gutubika hamo togenderere buya yo baguchi bachaka kurugurugocha muntu gaikire Nairobi ororanga no ebintu byose biro ta kurugurugonja na muteto ikuri nuguruguru yo kuri nuguruze gutira bono nyiri bagochaga igo bose mbwa bagaka no bwa bogokonya ebintu byagenderera gichake kurunze sabagaka buna abaikaranzitega kegende esabagaka bantu bakisia bagaka baumirane babugurie gentege kurunze gutira abagaka bakibakonya koyalia Sakaria Nyangaresi niga goteba obomo no gusikana na gotegererana tuanchane koba omuntu oyomo kera oyoma okwana twaba tayari gotegerera ebirengereri byaye naende twabisika totige okweyancha omuntu oganetie ayebweka ororekane abandi mbabo tobe duwancha abaminto nakubani kubakinia bali babwate banyale kukoereria bali batabwati andake netakire tosemanie na kunyorania kira chingaki igoro yobuya bwabo bw'omugusi kurukwa Samuel Migiro Mburi enchire yemo neye buna twebegeta moiga eje tware kwementa tosemia abantu bamanya ngaki koba monegente kenene Abina Nyamwembe ni gali no kwegena buna omugusi ko bamo mbono echinacyo chingaki cheito kogichanto kwa moyo obomo bw'omugusi abantu bareke orikiane batwalire need eke twansira orogendo nto kwa moyo abomo barobo ngoja toramo naende ntumayete nonye noyo osokire oyo ni ento bwata omoyo osento bwate ani rioso liaye yagarire twatwalire niti na intwe mambia ngokibore abagaka aba nigo basemereti buna eganga ya Matiang'i korie kiroge kanene yarengiro omugusi yabamo eri kumubwatesia egento boigo bagoteba kerareto obuyo bonge Nemuel yombugande omugusi igotoganite twabogente kemo kuruguru baka maate kurumatiang'i bunaganetie koboria ekerogeke nigotoganite tumasupporti naende anyare koba omurayo ito na ekero tubwata omurayo ito kende nkerikera anyare koba gegosinya nonya mpageni ngeri tokunyara koba togokora nabo konyora ng'ana intu twanyorire ebintu ebinge Robert Mbuga abagusi ase twabeta tiga tochama muno mogera gukwana ekegere kire nyungu ime bagukwana bateba iga inkire na matachamo abantu kubaleamo bagutwara chinguru moja ni nguvu naende toisoko bamo muno mugusi na tobegesa kwegeke buna abande tokuruku yabantu bakumanya umuntu narari tiga abomo bw'omugusi babe buna nekiombe gito twensi abarai ao chikanisa chisukuru ne chisekta chonsi echo chire gusi chibwaterane inche Vincent Monda na kwarega neria ya kurobo mwagamo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira.